Hi everyone, good morning. So the objective of this video is to make everyone, all the Buddhists, to be able to read Tibetan script, which is lastly known as Bodhi script, Bodhi script. So in order to preserve our script, language, and our culture, I'm uploading some songs and different kinds of things. So hope you will enjoy learning this. Okay, this song was sung by Tenzin Kunsil. She's very famous, and this is one of the famous Tibetan song, and it's latest and the most famous. Yes. So here we start. Ka shepchu ku na kun gao sa la sel kun sel ta ding bo te ra ki ku ring nga ring ka yata kya ding bo ke da ke la ba lap ya ga yak sha ki ku shi ga shik ya naru yo da ye kun sel te ring ke la labya shik ye nga gao nya ki ku ni sa ni tha shep chu thu ga thuk pa na sa ne pao sa shep chu su nga sung nga ni thuk pa ne sung ever since we met nga ni thuk pa ne sung kha ta kya ding bo ke da ke la tao ga na sa ne pao sa da te ya naro yo da ye ke la gane te you. I fell in love with you. Sanyata nya ki ku ni nga ning sa da sep chu du ga duk. Ning du can be translated as sweetheart, honey. Nga kao nya ki ku ni sa ni mao nya ma nyam da sep chu du bayata cha sep chu chunga chung na pao sa ma sam nga ni nyam du chung na sam. I wish two of us were together. Nya ki ku ni na nin mao cha na chen ma ding bo me da me pa nin chen me pa day and night. Nin chen me pa kaya ta kya ding bo ke da ke ra nga rang dara ta tha na ten na sa ne bao sa da de ya na ro yo da ye. Nin chen me pa kerang ten ne de. I miss you. I keep missing you. I miss you. Gala gel sarata sakiku si da si gel si. In case kaya ta kya ding bo ke da ke kaya ta kya ki ku ki sa ki nga la dao ga ki ku ki ma ding bo me da me na gel si ke gi nga la ga gi me na. In case if you don't love me pa shep chu pu cha shep chu chung nga chung pu chung nga ya ki ku yi pa ya ta cha na ro cho ga sa chok la gao sa ki ku si ga sa sik na sa ne dara ta tha nga thang pa na ro po dara ta tha nga thang sha ga shak pu chung nga yi chok la to my direction, to the direction I am. So towards me sickness. After looking towards me, thangbo thangsha gao sa shep chu su nga sa sung rana ro ga sa rok gao na nga nang sung ro nang. Please tell me honestly by looking at me. Bao sa na ro so da se na ma sa nam sonam. This is the name of the boy. Tating bo te raki ku ring nga ring kaya ta kya ding bo ke da ke la ba lap ya ga yak shaki ku shi ga shik ya na ro yo da ye sonam. Today I have something to tell you. Nga na ki ku ni pa shep chu pu ma na ro mo nga na ro ngo cha na ro cho ga chok cha na ro cho ga chok
shakikushi gashik yanaro yo da yo. As for myself, I am a timid girl, timid, shy. Yakiku yin na akiku yine, but nga sa nye kayata kya kiku ki kayata kya jingbo ke da ke la ratatata ga tak para par nga narungo da jingbo de ba dip na nga nang bao latatata sa te. Ngo dip is Facebook. But I see your Facebook always. Takpar always. Mao cha ma sa cham mao cha ma sa cham sometimes. Kaya ta kya dingbo ke da ke kaya ta kya kiku ki sa ki kao nya kiku ni da ni la ma lam na nga nang da shab chu du ya nga yang salata la dingbo le ba le cham ke gi nilam nang du yang live. Sometimes you come even in my dream. Pala pel chadingbo chera chel pelcher probably stronger than perhaps probably pelcher kayata kya chadingbo ke da ke kayata kya kiku ki sa ki nga la dao ga kiku ki matingbo me da me hao garata da danaru do. Probably is a negative here, so can't it be that you love me? But it's positive in sense. Taringbo te nakiku ni nga yakiku yi hao parata tasib ju tu la tul sanata na nga nang makiku min na min hao garata da danaru do. Can't it be delusion? Can't it be delusion? I think you love me, but can't it be delusion? A chakikuchi nga nakikuni ao dakikuti ao darata da akikui de dinde chanaro cho ba chop cha wa la. How funny, how funny I am. How funny I am. Taringbo te rakigu ring today. Kayata kya dingbo ke da ke kayata kya kiku ki sa dingbo se ma sa sem pa ha kiku yi pe na nga nang da se chudu yanaro yo da yo pa ha kiku yi pe which is in your mind. Today sakataka da ke cha nga chang ma nga la baosha da she ranaro ro ga sa rok. Kindly tell me what is all those things which are in your mind. Gala gil sarata sa sakikusi da si gilsi in case la ba lab ma tasatu ba tup na. If you can, in case you can't say it, kayata kya ke da ke kayata kya kiku ki sakataka da ke cha changa chang again ma is missing here. Ke cha chang ma ke cha chang ma all chang ma ke cha chang ma yakiku yi ga yik thanaru tho ga thok la bao kanaru ko da ko ranaru ro ga sa rok kecha changma yik thok la ko rok. If you can't say what is in your mind, write them down. Maybe you will find it easier. Ma anaru nga sa wong pa akiku yi pe future maong pe nga yakiku yi nga yi
Tsadingboche, Garatata, Danaruto, Gasa, Dok. Tsedok technically is life friend. So, someone with whom you have to spend the life. So, Maong be Tsedok, Kaita Kya, Kadingbo Kita Ki, Ranga Rang, Bayata Cha, Chunga Chung, Na, Pawasa Masam. I wish you are someone with whom I have to spend my life in the future. So now we will listen to the song. And so if you think this video is beneficial, or if you think is helping others, please like the video, subscribe it, and share it so that it can reach far and wide, so that many people can see it and learn to read their own script. Okay, here it is. I'm getting ready. Hold on. Kunzel, feeling kila lavya shiye. Kukwa nesu kila gane teyu. Ningu la inyandu junasa. Teme pa kila teme teyu. Kegina lagati mena, puchungai chola sine tampo tansha surona. Sena, feeling kila lavya shiye. Ani pumo cha cho shi. Ine niki kila takpan mote nante. Samsam kiki nila nandu yale. Kiki nala gati meto, tinila ituna meto. Singani dunje chapsara. Kegi singi nano yate kecha samangara shiro. Kegi la patuna keki kecha samali kola pero. Maompe na isero kera chunasa. Maompe na isero kera chunasa.
que siempre el mundo ya te quedas como no la quiero. Y que y con la quiero. 나 이제도 길어져나서 나 이제도 길어져나서 나 이제도 길어져나서